Kayak Pak RT itu. Pakai motor gede, hebat. Udah bisa beli motor gede Pak RT itu. Wah, hebat bener. Kalah Pak RW ini. Wah, saya akuin dah hebat Pak RT. Bener-bener hebat. Ini kita udah pada muka segini udah jangkis juga nih kayak cabe-cabenya tuh. Gampang, nanti gaji juga ditaikin nih. Ya, cocok. Gaji emang Waduh, Pak RW, dari mana nih? Dari Tumben. kontrol Jalan kampung. kaki. Waduh. Wah, ini Hansip mantep nih seragamnya baru semua nih. Baru PRW Waduh, mantep. Baru-baru. Aduh, tapi sayang nih Pak RW. Bajunya ngepres-ngepres banget nih, kayak dancer. Emang sengaja PD saya beli yang ketat-ketat nih biar kelihatan bodinya. Ah, Pak RW segala ngomongin body, body kita kayak kacang polong. Nggak apa-apa Pak, yang penting seragam kita baru sekarang. Ngomong-ngomong, seragam udah pada baru nih Hansip-Hansipnya Pak RW. Pak RW juga masih jalan kaki aja. Kalah dong sama Pak RT nih Pak RW. Pak Edi, maksudnya apa nih saya kalah sama Pak RT? Pak RW, emang belum tahu Pak RW kalau Pak RT udah punya motor baru. Motor baru? Motor apaan Pak Edi? Motornya gede Pak RW. Gedean motornya sama orangnya. Sup, nggak nyangka Sup, Pak RT motor gede begini Sup. Kemarin kan mau motor bebek Pak RT, gue lihat. Oh, mau jangan-jangan motor soang kali Sup nih, motor gede Sup. Bisa jadi Pak. Pak Edi, jangan-jangan Pak RT pakai duit kas RT tuh beli motor gede. Perlu dicurigai tuh. Pak RW nggak perlu curiga mencurigai. Yang jelas sekarang Pak RW kalah sama Pak RT. Pak RW kan jabatannya lebih tinggi. Masa kalah mau pakai RT pakai motor gede banget Pak RW enggak? Bener juga Pak Edi, jabatan saya lebih tinggi daripada dia. Kok dia bisa beli motor yang gede? Saya perlu selidiki itu uangnya dari mana dia beli. Ada dua kemungkinan Pak RW. Mungkin dia dapat jusuran atau kemungkinan dia dapat kiriman dari Arab dari istrinya. Ah, Pak Edi bisa aja. Berapa duit sih gaji di Arab? Kemarin si Ajam aja makan ikan asin, Pak Edi. Lu tahu aja, Sup, si Ajam makan ikan asin, emang lu lihat? Bukan lihat lagi tak, gua kan makan sama si Ajam. Wah, lu kelambitan, Sup, orang makan ikan asin lu aduk-aduk. Jadi bagaimana Pak RW? Masa Pak RW kalah pamor sama RT? Ah, cuman motor begitu doang. Pak RW bisa beli yang lebih gede lagi. Yaudah Pak Edi, terima kasih atas informasinya. Ayo sip, pulang kita. Ya, Pak Edi. Pak Edi, lu Pak Edi. Ya. Wah, Pak RW panas juga tuh dengar Pak RT punya motor gede. 4 juta, 5 juta, 7 juta, 8 juta, 9 juta. Cukup nih juga kayaknya nih buat beli motor lagi nih. Aduh. Ada Bang Lempo itu. Jam, ada orang kaya tuh. Wah, asik nih Jam. Maksud kamu asik apaan? Kita bisa jajan, Jam. Tahu aja kalian kalau Bang Lempo orang kaya, dia mah pasti baik. Dia kan orang kaya. Caranya gimana, Jam? Kita bisa jajan. Udah, aku yang ngatur. Aku mah ikut aja Jam. Yuk, kita jalan. Pelan-pelan. Waduh, untung serinya masih utuh ini duit. Ada yang manggil gua ini romanya. Ah, si Azam lagi sama kawan-kawannya. Ah. Ada apaan Jan manggil-manggil Om Lempoy? Kagak Om, kali ini aja mau bilang Om Lempoy kali ini ganteng banget. Ya, betul. Ganteng banget. Ajam, ini teman-teman lu memuji apa menghina Bang Lempoy nih? Ya muji lah Om Lempoy, Om Lempoy. Iya, Om Lempoy gantengan sekarang. Kayak artis. Iya, kayak artis ya. Minta tanda tangan dong, Om. Iya, aku juga mau. Wah, bener kali ya, gue dikata artis sama teman-temannya si Azam. Bener Om Lempoy, asalkan Om Lempoy ngasih uang jajan ke kita. Betul, Om. Ya bener ya, kalau gua nggak kasih uang jajan, gua nggak dikata mirip artis ya. 2 juta, Lama banget 3 hitungnya. juta, 5. Bentar, gue pilihin. Duitnya yang serinya sama, ya. Mana ada Om Lempoy serinya sama. Kan seri beda-beda. Ah, Jam kayak tahu aja. Nih, 100. Nih buat jajan sama teman-teman lu. Makasih ya, Om. No kan bener, berarti Om Lempoy harus dipuji. Eh, bilang apa tuh sama Om Lempoy? Makasih, Om Lempoy. Ya, sama-sama, Jam. Tapi bener kan Om Lempoy mirip artis? Mirip sih, Om, kalau dipikir-pikir. Tapi kita nggak pikirnya. Ah, dikerjain lagi gua sama Azam. Cepetan jalan ini. Ya. Mau kemana sih, Pak RW? Buru-buru amat. Iya, Ah. Pak RW. Aduh. Lagi puyeng nih, denger Pak RT punya motor gede. Pak RW, Pak RW. Itu langsung koro. Ah, ada apa lagi sih salam sih ini? Pak RW, materlah keumangan dere pada tirita. Kebetulan warita gede. Wah, ini urusannya RW bikin puyeng dah nih. Ada apa, Lam? Nyari-nyari Pak RW. Madane WH surat domisili, Pak RW. Ah, udah, Lam, di rumah aja, Lam. Nih Pak RW lagi pusing nih. Sup, Pak RW kayak tahu aja artinya. Nah iya itu tak. Malam ada nih roci-roci ke Pak RW, nelawa ke kampus aja deh. Butuh soalnya. Lam, itu artinya apa sih? Kalau gue puyeng dengernya. Tahan sip. Saya mau minta itu surat domisili buat antar ke kampus besok. Soalnya buru-buru. Dari tadi aja lo ngomong begitu, jadi gue nggak pusing-pusing dengernya. Iya, jadi nggak ribet gua. Ya udah, Lam, nanti malam aja datang ke rumah Pak RW ya. Pak RW lagi puyeng hari ini. Puyeng, Lam, denger RT punya motor baru. Ya udah, Pak RW, nanti malam saya ke rumah ya, Pak. Ya udah, ya sip, kita pulang. Ayo. Abah kemana ya? Umi, Umi, Kenapa sih, Bah? Buru-buru, Bah? Mimi, pokoknya Umi harus jual peternakan lele itu yang di Sumedang ya. Abah gimana sih? Bukannya disuruh nggak boleh dijual sama Abah? Kan buat investasi kita, Bah. Itu dulu, Mi, sekarang ini harga diri Abah nih. Makanya itu peternakan lele kita jual aja. Nyangkut harga diri apa sih, Bah? Kok sampai Abah panik gitu mau jual peternakan lele kita, Bah? Itu, Mi, si RT dulu udah punya motor gede dia. Makanya Abah kan jadi gengsi. Abah ngapain pakai gengsi segala? Walaupun Abah punya motor butut, tapi Umi kan sayang sama Abah. Kalau masalah itu Abah percaya sama Umi. Tapi ini masalah pamor. RT motornya udah gede, masa Abah sebagai RW motornya kecil? Ya udah, Bah, kalau Abah takut kalah pamor sama Pak RT, ntar Umi jual deh empangnya. Bener, Mi? Waduh, kalau begitu Abah bener-bener makin cinta sama Umi. Ngomong-ngomong, Umi beli apa itu? Oh ini, Bah. Ini mangga muda, Bah. Lagi pengen yang asem-asem. Waduh, pengen makan asem-asem. Kayaknya jadi nih, Mi. Aye. Abah, orang Umi cuma mau yang asem-asem aja kok. Udah, Bah, Umi masak ah. Umi, Apa sih, Bah? Umi. Ayo naon, Abah? Pak RT! Pak RT! Pak RT! Pak RT! Eh bener dulu. Lu jangan asal manggil aja lu. Iya lu, bener siapa tahu bukan Pak RT. Dia berhenti tuh, berhenti. Berhenti. Ini Pak RT tuh, barang. Siapa tahu bukan. Berhenti tuh. Wah, bener Pak RT. Tuh, dia bukan bener. Wah. Pak RT, tungguin apa, Pak RT? Maaf, gua nggak ada waktu ngobrol sama lu. Gua lagi ada urusan. Gila banget. Sombong dia. Banget. Pak lo motor baru beli gua kemarin. Udah ya, gua mau jalan dulu. Wah, sombong banget. Iya bener tuh, sombong banget emang. Gak usah mikirin Pak RT. OKB emang dia tuh. Mi, yang warna hitam tadi bagus tuh warnanya tuh. Menurut Umi mah bagus yang ungu, Bah. Ya ungu juga nggak apa-apa, yang penting motor gede. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Ustad. Masya Allah. Dari mana Pak RW? Tumben dua-duaan jalan bareng. Dari dealer dong, beli motor baru, motor gede lagi. Abah, jangan gitu dong, Bah. Wah hebat. Bukannya Pak RW sudah punya motor? Ini beda, Pak Ustad. Motornya gede, lebih bagus daripada motornya Pak RT. Wah, Pak RT punya motor baru. Iya, Pak Ustadz. Dengar Pak RT punya motor gede, jadi pengen juga dia, Pak. Waduh, waduh. Ini yang disebut penyakit hati. Pak Ustad, kok penyakit hati? Kan duit-duit saya, yang make saya. Bukan begitu Pak RW. Pak RW pengen beli motor yang gede setelah dengar Pak RT beli motor yang gede juga kan. Ini namanya iri hati atau kalau bahasa Arabnya itu hasad. Jadi yang namanya hasad itu adalah penyakit hati. Tuh, Abah, dengerin Pak Ustadz. Kan Abah minta beli motor bukan buat sombong-sombongan. Ah, sarua wae, Abah. Pak RW harus mengetahui Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah bersabda bahwa jagalah dirimu dari hasad, sebab yang namanya hasad itu merusak kebaikan dan sebagaimana kayu bakar yang dimakan api. Pak Ustadz, apa hubungannya kayu bakar dengan motor gede? Intinya Pak RW, yang namanya iri hati, dengki itu disebut hasad. Intinya Pak RT punya motor gede, Pak RW ingin memiliki juga motor gede. Ini tidak boleh dilakukan. Pak RW harus bersyukur dengan apa yang telah Allah berikan kepada Pak RW. Sebab kalau turuti hawa nafsu, ini sama saja menuruti hawa nafsu setan. Ya udah Pak Ustadz, saya mau pulang dulu, udah sore. Baik, baik, saya juga mau pulang. Ayo Mi, pulang. Iya, Pak. Maka, maka, maka. Ayo Mi. Umi, ayo ngapain di sini? Umi pengen sibuk, Abah. Ini makanan anak kecil, makanan bocah. Ini kan mangga. Wah, terjadi kalau gitu nih. Kemarin habis makan mangga muda, sekarang pengen cilung. Berarti tokcer Ini dong. kan makanan waktu Umi masih kecil, Bang. Oh, gitu. Beliin atuh, Bang. Udah Umi, kayak anak kecil aja. RW, lagi ngapain ini rumahnya? Lagi Ini jajan apa Umi? Umi pengen jajan ini. Ai, tumben. Jam, RW, jajan ini pengen. Ya, nggak mau beli motor yang gede, ya, RT. Mun, lu ngomong apa tadi? Bukan begitu Pak RW. Tadi Mumun lihat ada Pak RT bawa motor gede. Pak RW belum bisa beli. Mun, itu mah Pak RW udah tahu. Ntar juga Pak RW beli yang lebih gede lagi. Bagaimana mau beli motor gede Pak RW? Jajannya aja dibilung 2000-an. Jangan gitu lu. Masih ngebelain aja lu. Lu ada Bu Iis baru pulang dari Sumedang kan bapaknya. Bu RW baru pulang? Iya Rida, baru kemarin ibu pulang. Ini pada dari mana bertiga? Oh iya, Mun udah beres di rumah? Kalau belum beres mah, Mun belum berani keluar Bu. Oh jadi Pak RW udah tahu kalau Pak RT udah punya motor baru. Emang nggak ngiri Pak RW pengen punya motor baru? Tenang aja Deo, ntar Pak RW beli motor yang lebih gede. Iya kan Mi? Iya Bang. Oh iya Bang, Pak RW biar kebeli ya motor gede kayak Pak RT. Ais, Pak RW, jangan lupa sepeda baru buat Mumun. Tenang aja Mun, ntar Pak RW beliin yang roda 3. Emangnya Mumun beruang sirkus Pak RW? Tega bener. Ya udah Pak RW, Bu RW, saya mau ke taman dulu sama Rida sama Mumun. Yuk Pak RW. Pasar ke taman dulu dan kemarin. Aduh, hebat apa lagi nih gua? Zaman lagi corona begini. Assalamualaikum. Wah, ada yang datang nih. Mudah-mudahan bawa rezeki ya buat gue. Assalamualaikum. RT. Assalamualaikum. Mas Gito. Masuk, masuk, masuk. Ya Pak RT. Ada apa nih, Mas? Tumben banget tuh ke rumah gua. Pasti ada yang mau diurus nih. Iya Pak RT, tolong bikinin surat domisili. Oh, maksud lu domisili buat tinggal di sini? Itu ada biayanya, Mas. Beda. Waduh, kata teman saya orang bayar Pak RT, gratis. Ah, gratis dari mana sih, Mas? Itu kan temen lu yang bilang. Kalau di sini bayar, Mas. Oh, bayar. Kira-kira piro Pak RT itu bayar larang apa ora? Murah, Mas. Cuma 500. Kalau buat lu, kalau orang-orang gua kena 7,5. Waduh, Pak RT 500.000 larang kuwi Pak RT. Ora nduwe duit. Ya udah kalau lu nggak mau, Mas, lu urus sendiri sana sama temen lu. Ya wis wis. Urusin domisili Pak RT. Aduh. Duit meneh iki. Siji, loro, telu, papat, limo, wis 500.000 neh. Ada duitnya? Iki Pak RT bayar cash. Ya sini gua ambil ya. Pirang dino Pak RT dadine domisili. Ya udah nggak usah nanya kapan-kapan. Sekarang lu ikut gua kelurahan, bentar juga jadi. Tapi lu jangan masuk ya. Waduh, aku nggak boleh melu masuk. Gimana Pak RT? Yang boleh masuk cuma pejabat RT kayak gue. Kecuali RW, lu boleh ikut masuk. Ya wis Pak RT, sementing surat domisiliku dadi. Ya. Ya udah lu ikut gua sekarang kelurahan. Yuk. Kita kelurahan, mumpung kelurahannya ada nih. Udah pegangan kenceng, Mas. Ya. Gua ngebut nih. Pak Lurah dari mana? Pak RT dari mana dua-duaan nih? Biasa Pak Lurah. Saya mau ke kelurahan. Ketemu di sini sama Pak Lurah. Pak RT, ini lurah yo. Wih, ganteng ya lurah motornya gede. Motornya gede pisan. Oh iya, saya dari warga karena ada warga yang sakit. Terus mau langsung ke kelurahan. Wah, kalau ngomongnya di sini kayaknya nggak enak nih Pak Lurah. Memang ada yang penting Pak RT. Pak RT, gimana nih urusanku surat domisili? Lu tenang aja, semuanya udah diurus sama Pak Lurah. Ada apa sih? Bisik-bisik kayaknya ada yang penting. Biasa nih Pak Lurah, warga saya nih ada yang mau diurus. Oh, ke kelurahan aja langsung. Pak Lurah, maaf banget Pak Lurah, ada yang saya mau ngomongin nih, penting banget Pak Lurah. Penting? Masalah apa Pak RT? Pak Lurah, kalau jabatan saya dari RT ke RW, gimana tuh Pak Lurah ya? Ya bisa aja, asal R W-nya sudah nggak mau menjabat. Wah, berat dong Pak Lurah. Dia masih giro, mau jadi RW terus. Ya kalau dia masih memenuhi syarat, dia siap menjadi RW, nggak apa-apa. Tapi kan Pak Lurah, kalau bicara kendaraan, dia kan nggak punya kendaraan gede gini, kendaraan mewah. Kendaraan itu nggak jadi ukuran orang jadi pejabat itu. RT, piye surat domisiliku, mumpung enek Pak Lurah iki. Tenang aja lu, ngapa sih? Kenapa Mas? Kayaknya kok gerusak-gerusuk aja. Pak Lurah, ini aku mau nanya, surat domisili itu bayar apa enggak? Udah diam-diam aja loh. Oh, itu nggak bayar Mas. Datang aja ke kelurahan, gratis. Ya, Pak RT, kan orang bayar domisili, no Pak Lurah. Tapi kan uang jalan Mas, yang ngurusin itu mundar-mandirnya buat transportasi. Pakai apa gua uang bensin? Pak RT. Waduh, Pak RT masih aja. Ya apa lurah? Saya kan perlu transportasi, bensin, makan, minum saya, dan rokok saya dari mana kalau nggak gitu Pak Lurah? Tapi kan nggak gede juga Pak RT, itu kan kebangetan. Tuh kan, Pak Lurah aja bilang kebangetan. Pak RT nih, aduh. Nah, lu surat lu mau jadi nggak? Nanti gua urusin ah. Wes ya cepet jadi Pak RT. Ya udah makan jangan bawel. Ya udah, kalau mau bareng ke kelurahan sama saya aja. Ya udah kalau gitu Pak Lurah, Pak Lurah jalan duluan. Saya ikutin. Saya ngintil dari belakang deh. Ayo, ayo Pak RT, malu. Ada berita heboh nih. Heboh apa sih, Ed? Gini, Bang Anwar, hebohnya. Kemarin saya lihat Pak RT pakai motor gede. Saya ceritain langsung ke Pak RW, ini hebohnya nih. Pak RW langsung panas. Ya, Pengen beli lagi. Paling korupsi, War. Jangan asal nuduh, Met. Terjadi fitnah nih. Itu dugaan gue. Dugaan lu salah, men. Ntar jadi fitnah tuh. Tuh kan, akur kan saya sama Bang Anwar ngomongnya fitnah juga. Gimana kalau terjadi fitnah? Siapa tahu dapat kiriman dari istrinya dari Arab. So tau lo. Lu yang so tahu. Nggak ada bukti lu ngomong. Udah deh, jangan saling fitnah. Intinya Pak RW sekarang lagi kalang kabut. Kepingin beli motor baru juga dia. Kita lihat aja di sampai di mana tuh RW. Akur, War. Memet, lu akur-akur aja tuh. Gigi lu aturin tuh. Bener apa kata Bang Anwar? Kita lihat aja sampai di mana pertarungan antara RW sama RT nanti. Akur-akur aja lu berdua lo. Lama banget sih jalan ini. Tumben warung titin. Mulai kangen deh sama lu. Kangen-kangen kan dengan Bu RT lo. Ah, segala bini gue lo omongin. Bini gue nggak bakalan balik lagi ke Indonesia. Wah, Tin, kesempatan tuh, Tin. Bininya lagi nggak ada. Lihat deh, jauh ngomong sembarangan bae lu. Ya, kalau Titin mau mah, Pak RT mah nggak keberatan. Yang penting sayang sama si Ajam, Tin. Enak tuh, Tin. Beli satu gratis satu. Di kata voucher, beli satu gratis satu. Ya, lu pikirin dulu deh, Tin. Kapan lu mau? Gue siap aja nih. Motor gue udah nongkrong di sini, Tin. Tuh, Tin, motornya udah baru. Mantep banget tuh. Udah lu aja, jangan ngobrol-ngobrolin aja lu. Wah, ini kayak motor Pak RT nih. Lah iya, motor gue loh. Wah, bener. Ada Pak RT-nya yang punya. Mantap. Nih, Pak RT. Ini gara-gara Pak RT nih. Pak RW jadi kalang kabut. Dia ngiri, pengen punya motor kayak Pak RT. Kemarin di dealer dia beli motor baru. Ah, Pak Edi, mana mampu Pak RW beli motor kayak saya nih. Di mah pantas saya jalan kaki aja udah. Buktinya dia beli ke dealer kemarin beli motor baru. Ya, paling kalau kagak jual tanah, paling PW gak ada sertifikat. Pak RT bisa aja nyelap Pak RW, kali aja dia punya duit cash. Ah, lu masih belain Pak RW aja, Tin. Jangan-jangan lu masih ada hubungan sama Pak RW nih. Pak RT kalau ngomong sembarangan aja lu. Saring dulu kalau ngomong. Edi, lu mau minum apa tuh? Pesan, ntar gua bayar. Ya, makasih. Oke. Wah, ada Pak RT nih. Tumben Pak RT di sini. Iya, Sup, biasa gua kangen sama si Titin. Sup, Pak RT Sup, motor baru Sup. Ini motor baru Pak RT. Iya ini. Ditaktir, ditaktir, masih banyak sisanya. Aduh, duduk, duduk, minum, minum. Boleh, boleh, boleh. Sup, sup, Sup. Lu tinggal pesan sama Titin mau minum apa? Duit gua masih banyak nih. Ada 2 gepok lagi. Bener-bener mantap nih Pak RT nih. Ini baru RT saya nih. Ah, Pak Edi bisa aja. Ya Sip, lu masih betah ikut Pak RW sekarang? Ya kan emang atasan saya Pak RT. Ya saya kudu ngawal. Udah kewajiban kita, Teh. Ah, lu ngawal Pak RW melulu, nggak pernah jajan. Mending sama gua nih di sini. Pesan apa lu gitu? Bang Santa, Bang Usup, mau pesan apa nih biar Titin bikinin sekarang? Saya teh manis panas. Kopi, kopi. Saya teh manis panas, Mo. Oke, siap. Tumben nih Pak RT, motor keren banget. Bang Dulo, ternyata ada di sini. Aduh, ya kesini. Bang Dulo, katanya cuma 2 hari. Aku udah 3 hari nih. Ada apa sih, Cup? Nggak tahu tuh. Lu kenapa kesini? Bang Abang janjinya cuma 2 hari. Ya nanti tenang aja, nanti gue bayar. Nggak bisa. Pak RT, ada apa sih Pak RT? Oh enggak Pak Edi, ini saudara saya pinjam uang. Minjem uang, minjem uang. Eh bapak-bapak, Bang Dulo nih udah 3 hari belum pulang nih motor. Maksudnya apa sih? 3 hari belum pulang motor. Udah sini kuncinya. Ah, lu tega banget lu. Tamaan nih. Janji 2 hari 3 hari. Tega lu, Dan. Ayo minggir. Motor bisa bawa nih. Minggir sih. Eh, ternyata motor pinjaman nih Pak RT. Pamer motor pinjeman, Sob. RT, lain kali minjem motor jangan lama-lama. Saya bawa nih motor.